Uill, fàilte chridheil chun a h-uile duine chun an t-seirbheis an-diugh. Gheibh sinn na tha ri ainmeachadh air a' bhulletin mar as cleachdail. Faodaidh mi dìreach cuid no dhà a thogail às a sin, chì sibh na seirbheisean an-diugh tron t-seachdain, tha iad air an cur sìos an sin, agus cuid de na buidhnean eile a bhios a' cruinneachadh tron t-seachdain cuideachd. Agus chì sibh gu bheil cuideachd gad lorg cuideachadh, ag iarraidh cuideachadh leis Free Breakfast agus na Cruise Volunteers agus Summer Holiday Club cuideachd a tha dùil againn a bhith glèidheadh anns a' choitheanal. Faodaidh sibh pèin sin a leughadh dhuibh pèin. Tha edict agam cuideachd a dh'fheumas mi leughadh co-cheangailte ris an induction ann an ceala-deug eile. The Free Church of Scotland Presbytery of the Western Isles, having resolved to proceed to the induction of Reverend Calum M. Smith, who has been duly called to be the assistant minister of this congregation, do hereby issue their edict, giving notice to all persons concerned, and especially to members of this congregation, that if any of them have anything to object to the life or doctrine of the said Reverend Calum M. Smith, they must substantiate their objections to the satisfaction of the presbytery at a meeting to be held in the Kenneth Street Session Room on Friday, 1st July 2022 at 7 p.m., with certification that if no one offer any relevant objection, or unless relevant objections be proven instanter, the presbytery will then proceed to the induction of the said Reverend Calum M. Smith and admit him as the assistant minister of this congregation. Is bidh sin air leughadh anns an fheasgar cuideachd. Tha sinn a' tòiseachadh an adhradh a-nis agus seinnidh sinn an toiseach às an 36mh Salm thairis air a' 80. 36mh Salm thairis air a' 80, Psalm 96. Agus bidh sinn a' seinn bhon a' cheathramh earrainn. Psalm 96, verse 4. Oir 's mòr Iehòbhah Dia nam feart, 's ionmholta feadh gach rè. Is adhbhar eagail e faraon os cionn nan uile dhè. Oir uile dhè nam fionachan is eagal iad gu lèir. Ach 's e Iehòbhah cruthaighear àrd nam flaitheas is nan speur. Àrd-urram agus mòralachd na fhianais-san a-tà, treun spionnadh agus maisealachd na theampall naomh a ghnàth. Na h-earrannan a th' ann an sin, oir 's mòr Iehòbhah Dia nam feart. Gun urram sinn a-nis air ainm an Tighearna, sinn ag ùrnaigh. A Dhè ghràsmhoir agus uile-bheannaichte, thoir dhuinne gràs a chum 's gum bi ar gluasad a rèir nam briathran a bha sinn a' seinn nad ainm. A bhrìgh gu bheil sinn a' leughadh an sin mu do thimcheall, mu thimcheall do mhòrachd 's do naomhachd. Na buadhan sin a dh'fhoillsich thu mu do thimcheall fhèin, na tha fìor mu do thimcheall, agus a thug thu dhuinne a bhith tuigse bho d' fhacal. Thoir dhuinne gum bi frithealadh do Spioraid a' tighinn gu bhith a' dèanamh gnothaich ri ar n-inntinn 's ar n-anam, gu bhith gluasad ar n-aignean 's gu bhith toirt dhuinne gu toileach a bhith a' gabhail riut às ùr, mar a tha thu gad mholadh fhèin dhuinne anns na Sgriobtairean. Tha sinn taingeil gu bheil sinn an seo an-diugh 's gu bheil mothachadh againn carson a tha sinn ann. Tha sinn taingeil dhut airson an iarrtas a chuir thu nar cridhe, gum bi sinn còmhla ri chèile an seo timcheall air d' fhacal, a' feitheamh ort fhèin agus ag iarraidh a bhith a' dèanamh luaidh air d' ainm. Tha sinn gad mholadh airson a h-uile tìodhlac a thug thu dhuinn gu ruige seo, agus na nithean sin gu sònraichte a tha a chum ar math spioradail. Tha sinn gad mholadh gu bheil iad sin uile gu lèir air an cur sìos dhuinn ann an cuireadh an t-soisgeil, agus gu bheil thu gar cuireadh às ùr an-diugh gu bhith blasad agus a' faicinn seo, gur math agus gur milis Dia. Agus tha sinn taingeil gu bheil do mhaitheas againn ga fhiosrachadh anns na tìodhlacan a tha thu a' toirt dhuinn gach latha. Agus thoir dhuinn an-diugh a bhith cùramach mu thimcheall na nithean sin a tha thu a' buileachadh oirnn, na tìodhlacan sin a tha thu a' toirt dhuinn a bhith mealtainn, agus gum bi sinn gan gabhail 's gan glèidheadh gu cùramach. Agus gum bi sinn gad mholadh agus gam moladh cuideachd gar co-chreutairean. Agus mar sin, tha sinn a' guidhe an-diugh gun cuimhnicheadh tu air a h-uile buidheann dhed eaglais, 's a h-uile coitheanal, air feadh an domhain gu lèir, agus an-diugh mar a tha sinne an seo an-dràsta, a' cruinneachadh nad ainm fhèin, agus ag iarraidh gu h-àraidh gum bi thusa air do mholadh. Agus thoir dhuinne gum bi fìor aithne againn mar an ceudna air an leastanas sin a bhuineas dhuinn mar do shluagh anns an t-saoghal, mar mhuinntir a tha gu faicsinneach, air am foillseachadh ann am fianais an t-saoghail, agus gum bi iad gar faicinn mar mhuinntir aig a bheil gràdh dhut fhèin. Muinntir a tha ag iarraidh gum bi d' ainm mòr air àrdachadh 's air a sgaoileadh ann an cleachdadh dhaoine, agus gum bi thu air do mholadh ann an beatha-san mar an ceudna. Beannaich dhuinn an-diugh, a Chruthaighear, d' fhacal naomh. Thoir dhuinn gum bi sinn taingeil, mar a tha sinn taingeil air a shon gum bi sinn ga thuigse, beagan air bheagan, ceum air cheum, agus gum bi an aithne sin a th' againn ort fhèin air a mheudachadh, gum bi ar ceangal riut air a dhèanamh nas daingne, gum bi ar gràdh dhut air a mheudachadh mar an ceudna. Agus mar sin bi neartachadh ar creideamh, agus gum faigh sinn a bhith a' fàs ann an gràs, 's ann an eòlas ar Tighearna Ìosa Crìosd. Agus dh'iarradh sinn gum bi do bheannachadh an-diugh air feadh an domhain, air dùthchannan an domhain gu lèir. Dh'iarradh sinn gum bi do shoisgeul fhèin a' dol a-mach ann an cumhachd. Gun robh thu a' toirt cuideachadh dhan an fheadhainn sin an-diugh a dh'fhàg an dachaighean fhèin 's a chaidh gu àiteachan eile, le do ghairm fhèin a bhith gan toirt ann. Gu bhith searmonachadh d' fhacail, 's gu bhith fianaiseachadh mu do thimcheall. Agus gu bhith sàs dhut fhèin ann am frithealadh do dhaoine eile, ann an tinneasan inntinn agus tinneasan cuirp. Gu bhith corbachadh, gu bhith toirt taic agus cuideachadh, gu ceangailte ri na nithean a th' ann an sin, dhan a' mhuinntir a tha ag iarraidh slànachadh dhaibh. Dh'iarradh sinn gum bi thu cuimhneachadh air gach àite an-diugh anns a bheil cogadh, anns a bheil ùpraid agus anns a bheil eu-dòchas a' ruighinn air daoine, do bhrìgh gu bheil iad a' fulang gu mòr. Cuimhnich gu sònraichte na h-àiteachan sin a tha far comhair cho tric a-nise, anns an Ucràin agus dùthchannan eile dhan an t-saoghal far a bheil cogadh air a bhith ann airson iomadh bliadhna. Agus ag iarraidh gum bi thu fhèin a' tighinn gu bhith ag obrachadh sìth gu sònraichte tro do shoisgeul. Gun robh thu a' gleidheadh do shluagh anns na h-àiteachan a th' ann an sin. Agus gum bi thu fhèin a' cumail neart riuthasan, gu bhith leantainn a' cur do shoisgeul fhèin fa chomhair dhaoine, agus gu bhith leantainn a bhith na fianais sin dhut fhèin, a dh'aindeoin agus mar a tha cùisean fon an taobh a-muigh. Dh'iarradh sinn do bheannachadh cuideachd air an fheadhainn a bhuineas dhuinn fhìn an-diugh 's nach urrainn a bhith ann an seo, gu sònraichte an fheadhainn sin air an cuingealachadh le trioblaidean de dhiofar sheòrsan, le tinneas agus le iomagain co-cheangailte ri cùisean eile. Tha sinn ag iarraidh gum bi thu a' cuimhneachadh orrasan, Agus gum biodh tu fhèin a' dèanamh beannachadh na nithean a th' ann an sin dhaibh. Ann an àm a' chuingealaich, tha sinn taingeil mar a tha d' fhacal a' toirt far comhair, mar a bha Salome is muinntir eile cho mothachail air do chuideachadh fhèin, agus am feum a bh' aca gum biodh iad a' tarraing neart bhon an neart sin a th' annad fhèin, agus gum biodh do Spiorad fhèin a' frithealadh dhaibh an-diugh. Beannaich dhuinn gach sochair a th' againn nar coimhearsnachd. Deònaich gum bi thu cuimhneachadh oirnne mar phoball anns na làithean a th' ann an seo. Gum bi thu fhèin maille ris a' mhuinntir sin a tha a' riaghladh thairis oirnn, agus gun robh thu a' toirt dhaibh riaghladh ann an gliocas. Agus far a bheil iad a' tionndadh air falbh fo do lìon fhèin, 's fo d' àicheantan fhèin, agus fo theagasg d' fhacail, tha sinn a' guidhe gum bi thu fhèin gan toirt air ais. Agus gun robh thu a' beannachadh an fheadhainn sin a bhuineas dhar luchd-riaghlaidh air a bheil d' eagal. An fheadhainn sin a tha ag oidhirpeachadh a' cumail fianais d' fhìrinn fhèin rin co-chreutairean a tha còmhla riutha anns na dreuchdan a th' ann an sin. Tha sinn ag ùrnaigh gun robh thu gan glèidheadh, 's gun robh thu a' dèanamh fianais buadhach anns an t-suidheachadh sin a th' aca, agus gum faiceadh sinn làithean far am biodh fìreantachd às ùr gar n-àrdachadh mar chinneach, agus far am bi sinn a' cur cùl ri dòighean peacach, dòighean eas-urramach dhut fhèin, dòighean anns a bheil thu fhèin ag innse dhuinn nad fhacal gu bheil diùm agad fhèin ris na nithean a th' ann an sin. Tha sinn a' cuimhneachadh ar feum air do ghlanadh agus air seasamh nad ghràs fhèin ris a h-uile buaireadh a tha tighinn oirnn. Mar sin bi maille rinn an seo, na mòmaidean a tha sinn ann, agus cuimhnich oirnn air an latha an seo mar an ceudna, mar a tha ur latha a thoirt dhuinn anns an urrainn dhuinn a bhith a' cuimhneachadh ort, agus a bhith a' dèanamh adhradh dhut, agus a bhith a' leughadh mu do thimcheall 's a' cleachdadh d' fhacail, agus a bhith a' gràdhachadh co-chomann ri aon a chèile. Tha sinn a' guidhe na nithean sin ag aideachadh dhut ar peacaidhean, ar peacaidhean fhèin a tha lìonmhor, peacaidhean air a bheil lorg agad fhèin gu mionaideach. Tha sinn taingeil gu bheil do dhealbh fhèin fhathast fìor, agus gum bi e fìor fhad 's a bhios tìm ann. Ma dh'aidsicheas sinne ar peacaidhean, tha thusa fìrinneach agus ceart, a chum ar peacaidhean a mhaitheadh agus ar glanadh o gach uile neo-fhìreantachd. Nì sinn ag iarraidh na nithean a th' ann an sin agus iad uile ann an ainm 's air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis cuibhreann dhan an fhìrinn, mar a tha sin againn ann an litir Phòil a chum nan Ephèsianach agus an 4mh caibideil. Paul's letter to the Ephesians, chapter 4. Bidh sinn a' leughadh bhon an toiseach sìos gu deireadh a' chaibideil. Uime sin tha mise, prìosanach an Tighearna, a' guidhe oirbh gun gluais sibh gu cuí don a ghairm leis an do ghairmeadh sibh, leis gach uile irioslachd inntinn agus mhacantas, le fad-fhulangas 's a' giùlain le chèile ann an gràdh, a' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead ann an ceangal na sìthe. Is aon chorp agus aon Spiorad a tha ann, amhail mar an ceudna gairmeadh sibh an aon mhuinighin ur gairme, aon Tighearna, aon creideamh, aon bhaisteadh, aon Dia agus Athair nan uile, a tha os cionn nan uile agus tro na h-uile, agus annaibhse uile. Ach thugadh gràs do gach aon againn a rèir tomhais tìodhlac Chrìosd. Uime sin tha e ag ràdh, air dol suas dha an àird, thug e bruid am braighdeanas, agus thug e tìodhlacan do dhaoine. Nise gun deachaidh e suas, ciod e ach gun deachaidh e air tùs sìos gu ionad a bhìochdaireachd na talmhainn. An tì a chaidh sìos, is e sin fhèin e a chaidh suas mar an ceudna, gun robh àrd os cionn nan uile nèamh, chum gun lìonadh e na h-uile nithean. Agus thug e dream àraich gu bhith nan abstolaibh, dream eile gu bhith nam fàidhibh, agus dream eile gu bhith nan soisgeulaichibh, agus dream eile gu bhith nan aoghaireibh, agus nan luchd-teagaisg, a chum na naoimh a dheasachadh, a chum oibre na ministrealachd, a chum togail suas cuirp Chrìosd, gus an tig sinn uile ann an aonachd a' chreidimh, agus eòlais Mhic Dhè, chum duine iomlain, chum tomhais àrda lànachd Chrìosd. Chum 's nach bi sinn à seo suas nar leanabannaibh, air ar tonn-luasgadh agus ar giùlain mun cuairt leis gach uile ghaoith teagaisg, le cleasachd caoin agus seòltachd cealgach, leis a bheil iad gu h-innleachdach ri feall fhalach a chum meallaidh. Ach a' labhairt na fìrinn ann an gràdh, gum fàs sinn suas anns na h-uile nithean thuigesan, is e an ceann eadhon Crìosd. On bheil an corp uile air a cheangal gu ceart, agus air a dhlùthachadh tro na innsean a tha gach alt a' toirt uaithe, a rèir obrachaidh èifeachdach ann an tomhas gach buill, a' fàgail fàs cuirp, a chum a thogail fhèin suas ann an gràdh. Seo uime sin tha mi ag ràdh, agus a' guidhe am fianais an Tighearna, gun sibh ag imeachd à seo suas mar a tha na cinnich eile ag imeachd, ann an ìomhannas an inntinn fhèin, aig a bheil an tuigse air a dhorchadhachadh, air dhaibh a bhith nan coinnich do bheatha Dhè, thaobh an aineolais a tha annta tre chruas an cridhe. Muinntir air dhaibh am mothachadh a chall, a thug iad fhèin thairis do mhì-nàire, chum gach uile neòghlainne chur an gnìomh le cìocras. Ach cha do dh'fhoghlaim sibhse Crìosd mar seo. O chuala sibh e agus o theagasgadh leis sibh, mar a tha an fhìrinn ann an Crìosd. Gun cuir sibh dhibh a thaobh a' chiad chaithe beatha an seann duine, a tha truaillidh a rèir nan anmoithean cealgach, agus gum bi sibh air ur n-ath-nuadhachadh ann an spiorad ur n-inntinn, agus gun cuir sibh umaibh an nuadh-dhuine, a tha air a chruthachadh a rèir Dhè am fìreantachd agus am fìor-naomhachd. Uime sin air dhuibh a' bhrèig a chur uaibh, labhradh an fhìrinn gach neach ra choimhearsnach, oir is buill sinn da chèile. Biodh fearg oirbh agus na peacaichibh, na laigheadh a' ghrian air ur corraich. Agus na tugaibh àite don an diabhal. An tì ghoid na goideadh an as mò, ach gum b' fheàrr leis saothair a dhèanamh, ag obrachadh an nì tha math le làmhaibh, a chum gum bi aige ri nì ri phàirteachadh ris an neach air a bheil ùrras bhith. Na tigeadh cainnt thruaillidh air bith a-mach às ur beul, ach an nì sin a tha math a chum dè-fhoghlam, ionnas gun toir e gràs don luchd-èisteachd. Agus na cuiribh doilgheas air Spiorad Naomh Dhè, leis an do cuireadh sèile oirbh gu là na saorsa. Biodh gach uile shearbh agus corraich agus fearg agus gàirich agus tobham air an togail uaibh, maille ris gach uile mhì-rùn. Agus bithibh coibhneil, teò-chridheach da chèile, toirt mathanas dha chèile, eadhon mar a thug Dia mathanas dhuibhse ann an Crìosd. Amen. Gun robh an Tighearna leantainn le bheannachadh leughadh às ur fhacal fhèin. Seinnidh sinn earrann a-nise às an 133mh Salm, Psalm 133. Agus faodaidh sinn a bhith a' seinn na trì earrann dhen an t-salm a th' ann an sin. O feuch, cia meud am math a-nis, cia meud an tlachd faraon, bràithrean a bhith nan còmhnaidh gnàth an sìth 's an ceangal caoin, mar ola phrìseil air a cheann ruith air an fheusaig sìos, air feusaig Àaroin agus shruth iomall aodaich ris. Mar ghealt air Hermon, 's mar an drùchd air slèibhtibh Shioin shuas, an sin dh'òrdaich Dia am beannachadh, a bheatha shìorraidh bhuan. Na h-earrann a th' ann an sin, O feuch cia meud am math a-nis, cia meud an tlachd faraon. Faodaidh sinn tionndadh a-nis airson ùine ghoirid gu briathran far na leugh sinn às an fhìrinn, ann an litir Phòil a chum nan Ephèsianach san 4mh caibideil, leughaidh sinn a-rithist aig an toiseach. Uime sin, tha mise, prìosanach an Tighearna, a' guidhe oirbh gun gluais sibh gu cùidh don a ghairm leis an do ghairmeadh sibh, leis gach uile luchd-inntinn agus mhacantas, le fad-fhulangas, a' giùlain ri chèile ann an gràdh, a' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead ann an ceangal na sìthe. 'S e tìodhlac air leth sònraichte a th' ann an aonachd. Ní amháin ar n-aonadh ri Dia fhèin, ach cuideachd air ar n-aonadh ri chèile tro chumhachd an Spioraid Naoimh, mar gus gu bheil, mar an abstol ga chur ann an àite eile, aon chorp air fhoillseachadh a bhuineas dhan an Tighearna. Agus 's e rud air leth sònraichte a th' ann an sin, ann am beatha coitheanail, no ann am beatha duine sam bith, a bhuineas do choitheanal, gu bheil an nì a th' ann an sin againn ga leantainn agus cuideachd ga mhealltainn. Sìth a th' ann an seo, an aonachd a th' ann an seo, agus an ceangal a th' ann an seo, mar a tha iad far comhair anns na briathran a th' againn ann an sin. Bha na deugairean riamh a' dèanamh de dh'aonachd, spiorad aonachd ann am measg sluagh Dhè. Bha na deugairean cinnteach gur e sin aon de na comharraidhean a bhiodh air an eaglais anns an t-saoghal. Agus tha cuimhne agaibh fhèin gun chuir Crìosd a' chùis ri dheisciobail, mar gus gun tuirt e riutha gur ann leis a seo a bhiodh fios aig a h-uile duine gun robh iad nan deisciobail dhàsan, nam biodh gràdh aca do dhaoine a chèile. Agus mar a bha sin gu bhith air fhoillseachadh anns a' ghiùlan sin a bhiodh aca còmhla ri chèile, bha Dia fhèin air fhoillseachadh tron a sin. Agus feumaidh sinn a bhith a' tuigsinn gu bheil sin fhathast fìor, mar a tha sinne a' glèidheadh na nithean a th' ann an seo, tha ag ràdh gu sònraichte aonachd an Spioraid a choimhead 's a ghleidheadh ann an ceangal na sìthe, gu bheil sin buadhach ann an eachdraidh sluagh sam bith, mar a tha iad suidhichte le Dia anns an t-saoghal. Agus anns a' chaibideil a th' ann an seo, tha sinn a' faicinn gu bheil iomradh againn air dè th' anns an aonachd a th' ann an seo, a tha a' labhairt, an aonachd spioradail sin, a tha a' ceangal sluagh an Tighearna ri chèile, agus cuideachd cionnas a dh'fheumas sinn a bhith a' gleidheadh no coimhead an aonachd a th' ann an sin, agus tha e ag ainmeachadh cuid de nithean sìos tron a' chaibideil a dh'fheumas sinn a bhith a' gleidheadh gu cùramach, agus a dh'fheumas sinn a bhith a' cleachdadh gu cùramach, airson gum bi sinn mar sin a' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead ann an ceangal na sìthe. Nis, dè th' ann an seo an toiseach, aonachd an Spioraid? Tha mi a' faicinn gur e capital S a th' ann an sin air am facal Spiorad, agus tha sin fhèin a' foillseachadh dhuinn gur e an Spiorad Naomh, Spiorad Dhè, a th' aig an abstol anns an amharc, mar a tha e a' bruidhinn ann an seo air aonachd an Spioraid. Tha sin a' ciallachadh dhuinn nach e sinne idir a tha a' cruthachadh an sìth a th' ann an seo, ged a tha e na dhleastanas oirnn a bhith gu dìcheallach ga ghleidheadh no ga choimhead gu cùramach. 'S e a th' ann an seo ach rud a tha Spiorad Naomh fhèin a' cruthachadh. Mar a tha Dia ag obrachadh ann an obair gràis, ann a bhith teàrnadh, ann a bhith saoradh, agus agaibh fhèin gu bheil sin a' gabhail a-steach, gu bheil e a' cur ri chèile às ùr na nithean sin a bha briste. Chan e a-mhàin ann am broinn anam gach duine, far a bheil buadhan an anam mar a tha iad air an sgaoileadh bho chèile, 's nach eil iad ag obair gu ceart còmhla ri chèile mar na b' àbhaist, an inntinn, 's an cogais, 's na h-aignean, rudan a th' ann an sin, ach tha gràs gan toirt air ais gu bhith ùr-cheangailte ri chèile, agus ag obrachadh mar a bha Dia a' rùnachadh ann a bhith gan cruthachadh. 'S ann airson gum bi sinne gan cleachdadh anns an dòigh a tha a-nis comasach dhuinn tro aonachd an Spioraid agus tro ullachadh agus cruthachadh spioradail, an Spiorad Naomh. Chì sibh fhèin air ais anns an dàrna caibideil, far a bheil e ag innse dhuinn an sin aig a' 14mh earrann, oir is esan ar sìne, Ìosa Crìosd a tha sin, a rinn aon dhuinn araon, 's a bhris sìos balla meadhanach an eadar-dhealachaidh air dha an naimhdeas a chur air cùl tre fheòil fhèin. Sin a' toirt far comhair an dealachadh a bha eadar Iùdhach is Cineach, sìos ann an eachdraidh, agus mar a thàinig Crìosd, mar a thàinig an Spiorad Naomh, gu bhith dèiligeadh fiù 's ris a' bhriseadh a bh' ann an sin, 's an dealachadh a bh' ann an sin, tha Spiorad Naomh an-còmhnaidh a' cur cùisean ri chèile a bha briste agus air am briseadh leis a' pheacadh. Agus mar sin, far nach eil sinn a' cleachdadh an aonachd a th' ann an sin, no far a bheil an aonachd a th' ann an sin aig amannan againne ga bhriseadh, tha sin a' toirt dhuinne a bhith dìreach mar nach biodh an Spiorad Naomh air an nì a th' ann an seo a chruthachadh idir. 'S e fhios agaibh fhèin gu bheil an aonachd a th' ann an sin a' dol tarsainn air bruaichean gach coitheanal, 's fiù 's gach eaglais anns an t-saoghal, far a bheil sluagh an Tighearna ann, tha iad ceangailte ri chèile tron an dearbh Spiorad Naomh sin a chruthaich an nì a bh' ann an seo dhaibh. Agus 's e fuil Chrìosd a dh'adhbhraich, no tha mar bhonn air an ùrachadh a th' ann an sin, air an ùr-cheangal a th' ann an sin. Bha rud cho cudromach 's gun tug e fuil Chrìosd, bàs Chrìosd, chan eil càil goirid air sin a dh'fheumadh tachairt airson an aonachd a th' ann an seo a chruthachadh, airson gum biodh sinn às ùr air ar ceangal ri chèile, 's gum biodh buadh an t-anam air a' cheangal, air an ceangal ri chèile mar an ceudna. Is mar sin, tha sinn a' faicinn mar a tha gairmeachadh ann an seo aonachd an Spioraid, agus mar a tha e ag iarraidh oirnn a bhith a' dèanamh dìcheall, a h-uile dìcheall a bhith a' gleidheadh aonachd an Spioraid. Feumaidh tu chantainn gu bheil, mar gun canadh tu, tha sìth agus, mar a tha cùisean rèidh agus rud a chanas tu às a' Bheurla, harmony agus togetherness, teamwork, a h-uile càil a th' ann an sin, chan ann a' cruthachadh aonachd a tha sinn le bhith a' dèanamh na nithean a th' ann an sin idir. Is ann a tha an taobh eile. 'S e tha sna nithean a th' ann an sin ach toradh aonachd an Spioraid. Tha Spiorad a' cruthachadh an aonachd agus tha toradh air sin anns na nithean sin as urrainn dhut an uair sin a mhealtainn còmhla ri chèile agus eadar sinn agus muinntir eile mar a tha Dia a' toirt dhuinne cothrom air sin a dhèanamh. 'S e a-rithist aonachd an Spioraid, aonachd a chruthaich an Spiorad, aonachd a tha Spiorad air suidheachadh ann am beatha shluaigh, mar a tha e gan teàrnadh, anns an teàrnadh a th' ann an sin, tha e gan ceangal ri chèile. Agus tha e ag iarraidh ann an seo air sluagh a tha san Ephesus, mar sin tha e air iarraidh oirnn fhìn. Uime sin, tha mi a' guidhe oirbh gun gluais sibh gu cuí don a ghairm leis an do ghairmeadh sibh. An gairm a th' ann an sin, 's e gairm, fhios agaibh fhèin gu bheil gairm air ainmeachadh anns an fhìrinn ann an diofar sheòrsan, ann an diofar dhòighean, tha sinn air ar gairm gu naomhachd, tha sinn air ar gairm gu bhith air ar n-aonadh ri Crìosd. Ach an gairm a th' ann an seo, 's e gairm air a dh'ionnsaigh caitheamh-beatha sònraichte a chiallachadh. Gairm far a bheil na nithean a th' ann an seo ga leantainn 's gan cleachdadh leinn. Irioslachd inntinn, macantas, fad-fhulangas, 's a' giùlain le chèile ann an gràdh. 'S ann às na nithean sin gu sònraichte a chì sinn gu bheil aonachd an Spioraid againn ga ghleidheadh 's ga choimhead. 'S ann tro na nithean a th' ann an sin a bhios aonachd an Spioraid air fhoillseachadh, chan e a-mhàin dhuinn fhìn ach do shluagh eile. Agus mar sin, mar a thuirt sinn, tha Spiorad a' cruthachadh an aonachd a th' ann an seo, 's an uair sin ar dleastanas air a thoirt dhuinne a bhith a' coimhead às a dhèidh. The Spirit creates the unity, and we have the responsibility to look after it. Tha rudeigin gu dearbh a dhèanamh dheth na, mar a chì thu an toiseach nuair a chruthaich Dia an duine, Adhamh agus Eubha, chruthaich e gàrradh sònraichte dhaibh. Agus thug e àithne do dh'Adhamh gum biodh e a' gleidheadh 's a' coimhead às dèidh a' ghàrraidh a bh' ann an sin. Nis, cha robh e idir fìor mar a bha Adhamh a' gleidheadh gàrradh Èdein, cha b' e sin a bha ag obrachadh gu bhith a' dèanamh gàrraidh, bha an gàrradh air a dhèanamh le Dia. Bha e ann, thug e dha sin mar thìodhlac. Agus bha dleastanas air a thoirt dha ann an aimhreas sin a bhith a' gleidheadh gu cùramach an gàrradh a bh' ann an sin dhan an Tighearna. Bha an àrainneachd sin air a thoirt dha mar thìodhlac, dh'fheumadh esan an uair sin a bhith a' coimhead às a dhèidh. 'S ann rudeigin mar sin a tha an aonachd a th' ann an seo. Tha Dia a' cruthachadh an aonachd a th' ann an seo, tro Chrìosd againn, leis an Spiorad Naomh ga cho-chur ri ar beatha. Agus ann an sin, tha e an uair sin a' toirt dhuinn an dleastanas a th' ann an seo, a bhith ga ghleidheadh gu dìcheallach, agus a bhith ga ghleidheadh anns na dòighean sin a tha e a' cur far comhair ann an seo. Agus seall, tha e ag ràdh, a' dèanamh dìcheall. A' dèanamh a h-uile dìcheall, gu do chantainn, a tha e a' ciallachadh. Tha sin a' toirt far comhair cho cudromach 's a tha an nì ann an seo, ann an sùilean Dhè, 's ann an cleachdadh na h-eaglais, 's ann an cleachdadh gach Crìosdaidh. A' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead. tha e a' ciallachadh gum feum sinn a h-uile dìcheall a dhèanamh. Gu bheil e mar dhleastanas oirnn a bhith a' cleachdadh a h-uile miann a thug Dia dhuinn airson a bhith a' gleidheadh an sìth a th' ann an seo, a bhith a' gleidheadh an ceangal, an aonachd a th' ann an seo. Sin as coireach gu bheil e ag ràdh ann an seo a bhith a' coimhead. Coimhead ann an ceangal, aonachd an Spioraid a choimhead ann an ceangal na sìthe. Facal coimhead a th' ann an sin, a' ciallachadh a bhith a' gleidheadh gu cùramach, a bhith a' coimhead às dèidh rud, a bhith a' cur dìon air. It's to keep, to preserve, to look after. Agus tha a h-uile càil a th' ann an sin an uair sin a' ruith ri chèile, seall mar a tha e ag ràdh, leis gach uile irioslachd, coinntean, mhacanta, fad-fhulangas, giùlan ri chèile ann an gràdh, a' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead ann an ceangal na sìthe. Agus feumaidh sinn mar sin fhaicinn gu bheil e, gur e rud gu math suarach a th' ann dhuinn, mura h-eil sinn a' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead ann an ceangal na sìthe. Seall, tha rudeigin, nam biodh tu fhèin an-dràsta, 's dòcha, tha mi a' creidsinn gu bheil feadhainn againne shuas, tiodhlaic dhen t-seòrsa sin, rud a bha às an teaghlach, 's dòcha, airson iomadh ginealach, chì thu cuid de na nithean a th' ann an sin gan toirt seachad sìos bho ghinealach gu ginealach, 's tha iad luachmhor, agus tha iad luachmhor seach gun robh iad aig ar sinnsirean. Agus nuair a tha iad air a thoirt dhuinne, nuair a thig a-steach dhan a' ghinealach againn fhìn, no dhuinne, 's dòcha gur ann aig do sheanmhair, do shinn-seanmhair, no nas fhaide air ais a bha sin, chan eil rian agad a bhith a' coimhead ris an rud a th' ann an sin a bhith ga ghleidheadh, gun a bhith ga ghleidheadh gu cùramach. Chan eil thu ga shadadh a thaobh agus ga dhìochuimhneachadh agus ga fhàgail gus am bi e truaillidh. Tha e air a thoirt dhut airson gum bi thu a' gleidheadh gu cùramach an tiodhlac a th' ann an sin. It's an heirloom. Is mar sin, 's ann gu math suarach a bhiodh e dhuinn, nan canadh sibh mu dheidhinn rud a bh' ann an sin, chan eil sin ach seann rud, chan eil mòran feum ann an-diugh, faodaidh mi fhàgail, agus cha leig mi leas mòran cùram a ghabhail mu thimcheall. Nuair a thig e gu bhith ga thoirt seachad a-rithist, faodaidh mi a thoirt seachad. Chan ann mar sin a tha thu a' coimhead air a' chùis idir. Sin mar a tha aonachd an Spioraid Naoimh, an aonachd a tha Dia air a chruthachadh dhuinn tre fhuil Chrìosda, air a cho-chur dhuinn leis an Spiorad Naomh, tha e air a thoirt dhuinn mar thiodhlac. Agus tha e air a thoirt dhuinn airson gum bi sinn ga ghleidheadh gu cùramach, gum bi sinn ga choimhead, gum bi sinn a' cur dìon air an nì a th' ann an sin. Mar thiodhlac prìseil a thàinig thugainn aig cosgais cho mòr 's gun bhàsaich Crìosd air a shon. Sin as coireach gu bheil an Spiorad Naomh fhèin a' gabhail còmhnaidh ann am measg shluagh an Tighearna. Airson gur e sin an nì airson na bhàsaich Crìosd 's na dh'èirich e suas gu h-àrd. Uill, cionn is a-rithist, tha sinn gu bhith a' gleidheadh 's a' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a th' ann an seo a choimhead ann an ceangal na sìthe. Uill, tha e air a ghabhail a-steach, faodaidh tu chantainn, às na briathran a tha roimhe sin, gluasad gu cùidh don a ghairm leis an do ghairmeadh sibh. Sìos chun deireadh an dàrna earrainn ann an sin, a' giùlan ri chèile ann an gràdh. Ach dè tha sin a' gabhail a-steach? Uill, tha e a' gabhail a-steach an toiseach gum feum sinn a thuigse gu bheil sinn air ar gairm chun a seo. We are called to unity and to look after the unity of the Spirit. Agus mar sin, 's ann a dh'ionnsaigh caitheamh-beatha sònraichte tha sinn air ar gairm. Tha sinn air ar gairm a dh'ionnsaigh irioslachd inntinn, a dh'ionnsaigh macantas, a dh'ionnsaigh fad-fhulangas, a dh'ionnsaigh le bhith a' giùlan le chèile ann an gràdh. Tha sinn air ar gairm a dh'ionnsaigh sin. Cheart cho cinnteach 's a chaidh do ghairm gu pearsanta leis an Spiorad Naomh gu fìreantachd gu bhith agad ann an Crìosd. Cheart cho cinnteach 's a chaidh do ghairm gu bhith gràdhachadh an Tighearna 's a' gràdhachadh aon a chèile. Tha e cheart cho cinnteach gun deach ar gairm a dh'ionnsaigh aonachd, aonachd an Spioraid. We are called to this unity. 'S e a th' ann ach rud às an robh gairm fhèin, às an robh gairm Dhè fhèin gnìomhach ann a bhith gar toirt gu chèile. Agus feumaidh sinn cuideachd a chantainn, mar a tha an t-abstol ann an seo a' labhairt air a' chùis, gu bheil an aonachd a th' ann an seo faicsinneach. Seall, cluinnidh tu uaireannan am beachd a th' ann an seo a chanas nuair a bhios Crìosdaidhean air a dhol a-mach air a chèile, agus nach eil iad idir 's dòcha mar bu chòir dhaibh a bhith ann an dòigh 's am bu chòir dhaibh a bhith anns an t-saoghal, ann am fianais dhaoine, cluinnidh tu am beachd, o, tha sinn air ar n-aonadh anns an Spiorad, tha sinn air ar n-aonadh gu spioradail nar cridhe, nar n-anam. Uill, tha sin fìor. Agus chan eil comas aig cumhachd sam bith sin a bhriseadh. Ach 's e a tha an Tighearna ag iarraidh gum bi an aonachd a th' ann an sin, a tha gu spioradail neo-fhaicsinneach, tha air a dhèanamh faicsinneach anns a' ghiùlan a th' againn le aon a chèile. Agus sin as coireach gun urrainn dhuinn fàilte a chur air Crìosdaidhean, ge bith dè seòrsa àite sa bheil iad, no dè seòrsa cleachdaidhean eile a dh'fhaodadh a bhith aca a tha spioradail agus sgriobtarail, ged a bhiodh iad eadar-dhealaichte rinn fhìn, tha an aonachd a th' ann an sin air fhoillseachadh ann an dòigh faicsinneach. It is to be a visible unity. Sin as coireach gun robh Crìosd fhèin ga chur, gum biodh an gràdh a bha gu bhith aig a dheisciobail do dhaoine a chèile, gum biodh e air fhaicinn leis an t-saoghal, gum biodh e sònraichte ann am fianais an t-saoghail. Agus 's e sin, dha-rìribh, a tha fìor mu thimcheall an aonachd a th' ann an seo. Tha Spiorad Naomh a' cruthachadh an aonachd a th' ann an seo, agus tha dleastanas againn a bhith ga ghlèidheadh gu cùramach dhan an Tighearna. Agus 's e aonachd faicsinneach a-rèist a th' ann an sin. Tha sibh fhèin ann an seo an-diugh, agus tha daoine gur faicinn. Thàinig sibh fo ur dachaighean, agus chan e gum faca a h-uile duine sibh, ach chunnaic cuid sibh, agus thuirt iad riutha fhèin, tha iad siud a' dol dhan an t-seirbheis. Tha iad siud a' dol dhan an t-searmon, tha iad a' dol dhan an eaglais, tha iad a' dol dhan an àite-adhraidh. Agus tha iad a' faicinn mar sin gu bheil daoine mar sibh fhèin, diofar sheòrsan dhaoine, agus gu dearbh tha an aon rud a th' ann an seo gan ceangal. Tha aonachd an Spioraid Naoimh gan ceangal ri chèile, 's tha sin air a dhèanamh follaiseach agus faicsinneach dhan an t-saoghal, 's ann mar sin as còir dha a bhith. Agus bu chòir dhuinn cuideachd a bhith gràdhach am faicsinneachd a th' ann an sin. That we love the visibility of the church, the visibility of this unity. Agus mar a tha sin air fhoillseachadh, bu chòir dhuinn gum biodh gràdh againn agus tlachd againn às an nì a th' ann an sin. Seach gu bheil fhios againn gur ann a dh'ionnsaigh seo a ghairmeadh sinn le Dia, agus gur e seo aon de na nithean a tha fianaiseachadh air taobh an Tighearna ciallachadh. A-rèist, sinn air ar gairm a dh'ionnsaigh seo. Ach seall mar a tha e a' bruidhinn air cuideachd, anns an dàrna h-àite mar a tha e a' bruidhinn air ceangal na sìthe. A' glèidheadh aonachd an Spioraid ann an ceangal na sìthe. In the bond of peace. Seall, 's e gu peant a th' ann am bond, no gu, 's dòcha gur e co-bhonn, sa mhargin ann an seo, facal, gu co-bhonn a chur ris sin, co-bhonntachd, a bhios agaibh, co-bhonntachd na sìthe. Tha sin a' ciallachadh gur e sìth fhèin a th' ann an seo, gur e sin an ceangal. This is the bond. The peace itself is the bond. Bidh sinn a' bruidhinn air bonding agents, rudan a bhios tu a' cleachdadh gu nàdarrach anns an t-saoghal airson a bhith ceangal nithean ri chèile, agus gu bheil iad a' fuireach ceangailte ri chèile. Uill, tha e ag ràdh an seo, 's e ceangal na sìthe. Tha sìth a tha Spiorad a' cruthachadh anns a' bheatha sin a tha e a' toirt dha luadh. 'S e àrainneachd shònraichte a chantainn a th' ann an sìth, airson gum bi na nithean eile a th' ann an sin a' fàs ann. Dè na nithean eile a th' ann an sin? Irioslachd inntinn, macantas, fad-fhulangas, a' giùlain le chèile ann an gràdh. Uill, cha bhi sin ann mura bi sìth ann. 'S cha bhi sìth ann ach mar a bhios e na thoradh air an Spiorad Naomh, agus mar a bhios sinne ga ghlèidheadh. 'S mar a bhios tu a' glèidheadh sìth, mar a tha sinn ag obrachadh a h-uile dìcheall sìth a ghlèidheadh, sìth a tha na cho-bhonntachd dhuinn, 's ann mar sin a bhios fàs a' tighinn air d' irioslachd inntinn agus do mhacantas is fad-fhulangas. Oir chan urrainn, chan eil e furasta dhaibh co-dhiù a bhith a' fàs ann an àrainneachd sam bith eile a bharrachd air sìth. Agus sin as coireach gu bheil briseadh agus roinneanan gu follaiseach, gu faicsinneach, mar a tha sin bho àm gu àm a' tachairt anns an eaglais. Sin as coireach gu bheil an nì cho cudromach. Tha na briseadhan 's na roinneanan a th' ann an sin a' dèanamh droch fheum dhan a' cheangal a th' ann an sin. 'S ann air a' cheangal a th' ann an seo a tha iad a' bualadh gu sònraichte. Chan e ceangal sam bith a th' ann idir, chan e ceangal de sheòrsa sam bith a th' ann, 's e th' ann ach ceangal na sìthe, the bond of peace. Agus cha bhi sin air a ghlèidheadh leinn, ach mar a bhios sinne còmhla ri chèile ann an aonachd, an Spiorad a' cur, dèanamh a h-uile h-oidhirp air an nì a th' ann an sin a ghlèidheadh. Seall mar a tha e ag innse dhuinn anns an 10mh earrainn thar fhichead an sin. Mar a tha e a' leantainn sìos tron a' chaibideil, sgaoileadh a-mach air na nithean a th' ann an seo aig toiseach a' chaibideil, seall an sin anns an 10mh earrainn thar fhichead. Na cuiribh doilgheas air Spiorad Naomh Dhè, leis an do cuireadh sèile oirbh gu là na saoirse. Spiorad Naomh an Tighearna. Aonachd an Spioraid. 'S e pearsa beò sònraichte a th' anns an Spiorad Naomh, pearsa dhan an diadhachd, pearsa aig a bheil a ghluasadan fhèin, còmhla ri gluasadan an Athar agus gluasadan a' Mhic. Ged as e an aon Dia a th' ann, agus chan eil ann ach an aon Dia, ach ann an trì pearsachan a th' ann an sin a bhuineas dhan an diadhachd, tha aca fhèin gluasadan sònraichte ann a bhith dèiligeadh ri dòighean slàinte Dhè agus cuideachd fiosraichean sluagh an Tighearna. Is far a bheil an Spiorad Naomh a' gabhail còmhnaidh nad anam, tha gluasadan an Spioraid Naoimh a th' ann an sin sònraichte dhut fhèin. A bharrachd air agus còmhla ri na gluasadan sin air a bheil thu a' cur eòlas air Crìosd gu pearsanta dhut fhèin. Agus mar as e pearsa beò dha-rìribh a th' anns an Spiorad Naomh, tha e comasach mar sin gun cuir sinn doilgheas air. Because the Spirit is a real person of the Godhead. He is capable of being grieved. Is cionnas a tha sinn a' cur doilgheas air? Uill, tha leis sin, mar a tha e ag innse dhuinn an sin, timcheall air an 30mh earrainn. Na tigeadh cainnt truaillidh air bith a-mach às ur beul, ach an nì tha math a chum dè-fhoghlam, ionnas gun toir e gràs do luchd-èisteachd. Biodh gach uile shearbhadh, agus corraich, agus fearg, agus gàirich, agus toibheum air an togail uaibh, maille ris gach uile mhì-rùn, agus bithibh coibhneil, teò-chridheach da chèile, toirt mathanas dha chèile, eadhon mar a thug Dia mathanas dhuibhse. Sin na nithean a tha timcheall air an 30mh earrainn. Agus 's ann le bhith gun a bhith a' leantainn na nithean a th' ann sin, a tha sinn a' cur doilgheas air an Spiorad Naomh. 'S ann a tha dleastanas air a h-uile duine againn gun a bhith a' dèanamh sin. Na cuiribh doilgheas air Spiorad Naomh Dhè. Glèidhibh, tha e ag ràdh, dèanaibh a h-uile dìcheall air aonachd an Spioraid sin a choimhead ann an ceangal, ann an co-bhanntachd na sìthe. Agus cionnas a bhios an Spiorad a' foillseachadh gu bheil daoine a' cur doilgheas air? Uill, bidh e a' dèanamh sin le bhith tarraing air ais a chumhachd. Bidh e a' dèanamh sin le bhith, gun a bhith a' foillseachadh faisgeachd Dhè dhuinn mar a dh'iarradh sinn. Is mar a dh'fhaodadh e a bhith aig amannan, nì e sin fìor dhuinn gu pearsanta. Far nach eil sinne mar as còir dhuinn a bhith gu pearsanta, bidh sin a' tighinn thugainn fhìn gu pearsanta, mar a tha sinn a' cur doilgheas air an Spiorad Naomh, bidh mothachadh agad gu bheil e a' toirt ceumannan air falbh. Agus nach eil a chumhachd agad mar bu chòir, is mar a b' àbhaist. Agus tha na nithean a th' ann an sin cho cudromach, agus gu bheil an t-abstol a' togail cuideam sònraichte air sin an seo anns a' cho-theagasg a th' ann an seo, sa chaibideil a th' ann an seo, còmhla ri àiteachan eile, far a bheil dha-rìribh sin aige ga fhoillseachadh. Is mar sin 's e tìodhlac sònraichte a th' anns an aonachd a th' ann an seo, thug Dia dhuinn e. Tha Dia a' ceangal ri chèile, tro ghràs, tro obair an Spioraid Naoimh, na nithean seo a bha sgaraichte bho chèile, daoine a bha sgaraichte bho chèile, agus nithean d' anam fhèin gu pearsanta air an sgaradh bho chèile. Agus tha e a' toirt dhuinn an aonachd a th' ann an sin, mar thìodhlac sònraichte, airson gum bi sinn a' coimhead às a dhèidh. Gum bi sinn ga ghlèidheadh gu cùramach dha fhèin. Gum bi e againn mar thìodhlac cho luachmhor, agus gun cuir sinn a h-uile dìon air, agus a bhith ga ghlèidheadh gu cùramach. Nis, chan eil mi ag ràdh càil dhen seo an-diugh, seach gu bheil mi mothachail air càil a bharrachd air sin nar measg fhèin, tha sinn dha-rìribh taingeil dhan an Tighearna, an aonachd a th' againn ann an cùisean Dhè mar choitheanalan. An aonachd a th' againn mar a tha sinn ag obrachadh na nithean a th' ann an seo, obrachadh a-mach 's a leantainn dhuinn fhìn. Ach feumaidh sinn bho àm gu àm a bhith ga chur rinn fhìn, gur e seo ar dleastanas mar a tha a' chùis a' dol air adhart. Is chan e sin a-mhàin ach gur e ar dleastanas a bhith meudachadh às na nithean a th' ann an seo. Agus a bhith a' dèanamh cinnteach cho fad 's as urrainn dhuinn gu bheil an aonachd a th' ann an seo ga fhoillseachadh dhuinn, na fhoillseachadh leinn ann an dòigh fhaicsinneach dhan t-saoghal. Agus nach bi iad idir comasach air a chantainn. Chan eil dragh aig na daoine a th' ann an siud a dh'aon a chèile. Agus chan eil iad idir ag iarraidh a bhith còmhla ri chèile. 'S tha iad ag ràdh rinn gur e sluagh a' Chruthaigheir a th' ann. Feumaidh sinn an-còmhnaidh a bhith cùramach mu thimcheall an nì a th' ann an seo a h-uile latha a th' againn. Is mar sin, tha sinn air ar gairm chun an seo, agus cuideachd, 's e ciall na sìthe, an co-bhanntachd a th' ann an seo, às a bheil na nithean seo gu bhith a' fàs. Ach an àite mu dheireadh, feumaidh sinn cuimhneachadh gu bheil template againn a dh'fheumas sinn a leantainn. Agus agaibh fhèin dè th' ann an template, far a bheil rud air a thoirt seachad a bhios tu a' leantainn nuair a bhios tu a' dealbh rudeigin air choreigin, no template ga thoirt dhut mar phrìomh eisimpleir, gu bheil thu a' cantainn air sin. Agus ma leanas tu template a th' ann an sin, bidh rud a chruthaigheas tu fhèin dearbh coltach ris an template. Uill, tha sin againn gu spioradail cuideachd. 'S an template a th' ann an seo againn air aonachd gu spiorad, air irioslachd inntinn, air macantas, air fann-fhulangas, is air a' giùlain ri chèile ann an gràdh, an template a th' againn ann an seo ann an Crìosd fhèin. He is our template. He is our prime example. Is mar a bheil e, far a bheil e an seo a' bruidhinn air irioslachd inntinn, càit a bheil thu a' faicinn irioslachd inntinn, coltach ris an irioslachd inntinn a thug Crìosd fhèin gu bhith ga thoirt fhèin seachad gu bàs a' chrann-cheusaidh? Càit a bheil thu a' faicinn irioslachd inntinn, coltach ris an irioslachd inntinn sin a bh' aigesan, a chuir e fhèin air dheireadh air muinntir eile ann a bhith a' frithealadh dhaibh? Càit a bheil an irioslachd inntinn coltach ris an irioslachd inntinn sin a th' annsan a thuirt mu thimcheall fhèin, tha mise nar measg mar fhear-frithealaidh. I am among you as the one who serves. Agus sin as coireach gu bheil e ann an seo, gu bheil an t-abstol ag ràdh le irioslachd inntinn, macantas, fad-fhulangas. Càit a bheil fad-fhulangas ann coltach ri fad-fhulangas Chrìosd? A h-uile càil a tha thu a' leughadh mu thimcheall anns na soisgeulan, anns na litrichean a th' ann an seo, mu thimcheall fad-fhulangas sin a bh' aige, smaoinich air na bha na aghaidh, na bh' aige ri cur suas ris. Fiù 's am measg a dheisciobail fhèin, agus iad a' dol gu àite far an robh iad còmhla ri chèile aig bòrd, 's Crìosd ann an sin a' frithealadh dhaibh agus ag innse dhaibh, 's e seo mo chorp-sa air a bhriseadh nuair a ghlac an aran 's nuair a ghabh an cupan. Agus dìreach suas na ceumannan a bh' aca suas chun an sin, bha iad a' deasbad 's a' gearan ri chèile cò aca bu mhotha, cò a bhiodh anns an àite as àirde, dè an inbhe a bhiodh aca ann an aghaidh ri a chèile. Agus am fear a bha ann an seo fos an ceann, ga chur fhèin na sheirbheiseach air an son. Seo an template, a chàirdean. Agus seo an template a bhios againn an-còmhnaidh, fhad 's a bhios sinn beò air an talamh. 'S cha leig thu leas template sam bith eile, chan eil càil ceàrr air an fhear seo. Cha leig thu leas atharrachadh sam bith a thoirt air, 's ann a bhios tu ga mhilleadh ma nì thu sin. Agus sin as coireach gum faod thu cleachdadh fiù 's ann an aghaidh ri seo fhèin, leis gach uile irioslachd inntinn agus mhacantas, le fad-fhulangas, a' giùlain le chèile ann an gràdh, dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead ann an ciall na sìthe. Tha gad thoirt gu Crìosd, gu bhith beachdachadh air a' Chrìosd a th' ann an sin, 's ag ràdh riut fhèin, seo m' eisimpleir. Seo mar a dh'fheumas mise a bhith gam ghiùlan fhèin, ann an aghaidh ri mo cho-chreutairean, an taobh a-muigh 's an taobh a-staigh dhen an eaglais. Agus far a bheil mi a' dèanamh sin, tha mi a' dol leis an iarrtas a th' ann an seo, a' dèanamh dìcheall air aonachd an Spioraid a choimhead ann an ciall na sìthe. Now, nuair a bheir thu sùil air na h-eileamaidean a th' ann an sin, irioslachd inntinn, macantas, fad-fhulangas, giùlan ri chèile, ann an gràdh. Ann an gràdh. Agus nuair a bheir thu a-steach na h-eileamaidean a th' ann an sin, faodaidh tu cantainn, far nach eil duine a' cleachdadh na nithean a th' ann an seo, tha aon rud ag adhbharachadh sin. Agus 's e sin gràdh dha fhèin, gràdh cumhachd, the love of power. Tha sin mar timcheall aig a h-uile peacach ga ghiùlan na anam. The love of power. Seall na tha sin ag adhbharachadh de dh'òbraid, de dh'fhollaicheas anns an t-saoghal agus anns an eaglais sìos tron linntean. The love of power. Gràdh do chumhachd, gràdh do bhith a' faighinn àite àrd dhuinn fhìn, mar a bha na deisciobail a' deasbad air an t-slighe suas gun àm a' chrann-cheusaidh. Love of power. Agus 's e Crìosd a' toirt dhuinne a' gràdhachadh irioslachd, a' gràdhachadh macantas, a' gràdhachadh giùlain le chèile ann an gràdh. The love of power divides, breaks up, disunites. Ach tha an taobh eile ceart cuideachd agus fìor. Just as the love of power divides, the power of love unites. Gràdhachadh aon a chèile. Agus 's e sin a tha cumail an ceangal a th' ann an seo, mar as còir dha a bhith. Agus mar sin, uime sin tha mise prìosanach an Tighearna, ag ràdh. Tha sin a' ciallachadh gu bheil a h-uile càil a tha e ag ràdh rinn an seo, gum feum e a bhith fìor mar timcheall gar bith de na suidheachaidhean a bhios againn ann am freastal. Tha sinn anns a' phrìosan, sgrìobhadh gu na h-Ephesianaich. 'S chan eil e ag atharrachadh a bheachd, ged a tha e ag atharrachadh air fhèin air a shuidheachadh. 'S ged a tha e a-nis a' fulang airson na nithean a tha e a' creidsinn, tha e anns a' phrìosan, seach gu bheil e na Chrìosdaidh 's na abstol. Ach 's e an aon rud a tha e ag iarraidh air fhèin agus air an fheadhainn gu bheil e a' sgrìobhadh, gum bi iad a' cumail cuimhne carson a tha iad san t-saoghal, 's cionnas a tha iad air an aonadh ri chèile, 's dè rinn seo air tùs dhaibh, 's dè an leastanas a th' aca fhèin a-nise a bhith a' coimhead às a dhèidh 's a bhith ga leughadh gu cùramach. Agus gu sònraichte, gur èiginn dhaibh a bhith a' coimhead ri Ìosa fhèin airson an eisimpleir 's an template a th' ann an sin a bhith aca ga leantainn. Gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn a bhith a' meòrachadh air fhacal. A Dhè bheannaichte, tha sinn a' moladh d' ainm airson a h-uile nì a rinn thu a chum 's gum bi sinn air ar n-aonadh ri chèile. Tha sinn a' moladh d' ainm airson a h-uile dòigh anns a bheil sinn a' fiosrachadh an aonachd a th' ann an seo. Tha sinn a' guidhe gum bi gràs ga thoirt dhuinn gach latha, airson sin gum bi sinn dha-rìribh a' dèanamh a h-uile dìcheall air a bhith a' gleidheadh aonachd an Spioraid ann an ceangal na sìthe. Agus thoir mathanas dhuinn nuair nach bi sin fìor againn ga leantainn agus ga chleachdadh is ga chur an cèill. Deònaich gum bi thu fhèin, a bheannaichte, a' toirt tuilleadh neart dhuinn, gu bhith seasamh ri na buadhaidhean sin a bhios a' coinneachadh rinn nar turas anns an t-saoghal. Sinn a' guidhe gum bi thu a' gabhail a-nis ri ar buidheachas, ar n-adhradh air fad, is na h-uile le mathanas peacadh, air sgàth Chrìosd. Amen. Bidh sinn a' crìochnachadh a-nis an leughadh gu bhith seinn às an dàrna Salm thairis air an 120, Psalm 122. Agus bhon an t-seachdamh earrainn, 's at verse 7, an taobh a-staigh do do bhallachaibh, bidh sìth is sonas maith. Dè shoirbheas fòs gun robh gu bràth ad lùthchairt àrd a-staigh? Air sgàth mo bhràithrean 's luchd mo ghaoil gud guidheam sìth gnàth. Air sgàth taigh naomh ar Tighearna Dia, iarram do leas gu bràth. An earrainn a th' ann an sin, an taobh a-staigh do do bhallachaibh. Taoibhneadh ar Tighearna Dia. Eòrainn do-leisg gu bràth. Thèid mi chun an dorais ri mo chliathaich an seo às dèidh a' chogaidh. Nis gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, agus co-chomann an Spioraid Naoimh maille ribh uile, à seo a-mach agus gu bràth. Amen.